Zan thumnak tiang zong lam a kan hruai i a kan umpitu kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Ahin rami unau nu le pa kan nu le ka pa kul ka nau hna nan dihlak cungah kai lawm. Bawipa nan ṭihzah lawng si loin thlarau he thazaang zeidah kan lak khawh lai ti ruahchan in nan rak ra caah hin keimah nih cun cu thlarau thazaang cu kan pe kho lo i hi a bia lawnglawng nih a kan pek khawhmi si. Cu a bia kan chimnak thawngin le Thiang Thlarau nih kan thinlung i a kan ṭuan tikah hin cun kan nunnak hi a kan sersiam i Philippi sorry Peter pakhat a ngan pakhat chung kan hmuhmi cu hi a bia nan cohlannak thawngin hrintharnak nan hmu e te hi Pathian bia he ṭhawng kap nih har vai nak in har deuh. Ezekiel 36 relnak 26 kan hmuh si ahcun nan chungah ka thlarau cu ka khumh lai i cu thlarau nih cun lung bang in hakmi thinlung kha tisa bantukin nemter lai te. Cu thlarau nih cun kan lungthin nih a van kan thlen, a bia kan van cohlan ah hin nun thar kan hmu i kan tei khawh lomi teinak kan hmu, kan nunnak ah dir hnangamnak kan hmu, vawlei nih a kan pe kho lomi lunglawmhnak te hna kan hmuh si caah hin hi bia kan chimnak thawng le Thiang Thlarau nih rianṭuannak thawng a si lai caah hin thawngṭha chimtu nih hin kannih cu credit pakhat hmanh hmuh ding a si lo. Ka nau le Australia ah khan kan cung lunglawmhnak an chim zungzal. Siapa kan i lawm tak si, kan theih bal lomi bia tampi na kan cawnpiak. Cun a hlei in hika ram thumnak i a ṭhangmi mino ca ko ah hin kan tonmi tete na kan theihthiam ngai le na chimmi hi kan i pehtlaih khawh ngai caah hin kan i lawm tuk ti hi dong loin an chim ngai. Cucaah cun ka lung khi a ṭha ve ti lo e. Ka nau le a zei kan ti hnga, biacah kan duhmi hna um. Cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih credit hi zat hin na pek lai, keimah hin credit hi zat nan ka pek lai, a ri ka van suai pek hna lai mu ka ti. Nan i ready maw ka ti hna le ready ti le Pathian hi credit nan pek dingmi cu zakhat ah zakhat bak credit nan pek lai. Cun keimah hi zakhat ah zero te nan ka pek lai. Keimah hi cu a hmangtu men men ka si. A hman a hmangmi thilri men men ka si. Voikhat cu thawngṭha cu kan lut hlan te tete man khang tawn i maw mai kan hin hna rak ra ngai. Minung nih hin mi kan thlen hna ti kan rak ruah tawn i minung nih hin mi thlennak power pakhat kan ngei lo. Mi thlengtu cu amah Pathian bak hi si. Hello. Ka van nak do le he eng deuh ka pek he. Lamkaltu hleiruk chungah khan Paul le Silas nih Lydia timi ṭhit ah thil puan ṭhit a thiammi nu kha an van hmuh i cu an van hmuh le cangka bakin Paul nih a chimmi bia Lydia nih hin a cohlan khawhnak ding caah Pathian nih a thinlung ah rian a ṭuan e ti. Kan van hmuhmi cu Paul nih khan Lydia kha a thleng lo i Paul i a hmangtu Pathian nih Lydia a thlen zia kha kan van hmuh. Cu kan nunnak ah tampi ra. Kei hi kum 17 ka si tiang hin la holh ka thiam lo cu. Le kum 17 ka si tiang la holh ka thiam lo tikah Lai holh tein thawngṭha ka chim khawhmi hi kan ngakchiat lio te i ka sining a ka a ka mi nih cun an khuaruah a har. Cu ka ngakchiat lio te i an fale te pawl he ai ṭhi i a ṭhangṭimi an fale pawl an sining a zoh le keimah ka sining an ka zoh tikah an khuaruah har i ah silo la holh na thiam bak si an ka ti. Le keimah ka timnak cu ah keimah ka thil ti ka thil ti khawhnak si bak lo. Hi ka thiam khawhnak lam zong nih um lo. Bawipa nih a ka hman caan si ko ka ti. Cun vawlei cungah hin a aw a aw a chia bikmi hi boxing thong thiam Pacquiao kha na theih lai. Vawlei cungah aw chia bik number one ah ka pekmi si. Le number two hi keimah ka si. Ke hin hla ka ṭial tawn i Atu milo cungnung bik hei ti bantuk hna van ser nih sakmi ka ṭialmi lak hi hei mi nih an i theih tukmi kan ti lai cu nifatin a ka umpi nifatin a ka um timi hna kha ka ṭialmi si. Ka ṭial hmasa bikmi hna si. Le mah hna ka ṭial ah cu ka ṭial lio khan ka hla ka ṭial tikah khin ka computer te khin ka kai ting cu le seh te khin ka kai ting le Ka pa nih khan cu ka aw kai tunmi cu a ka fir piak ko mi cu. A ka fir piak e khoika dah a ka fir piak hnga ti ka kawl len i mah hman dah la hnga ti ka rak kawl len ka hmu ti lo. Ka pa motor chungah cun ruah lo pin a motor ka hong le ṭhek khoi CD ka va ton cu keimah ka ta lo te bak si. Ka pa si ka le ka pa si he ka na hi tin na motor chungah na na lak e ka ti le ah sa lo. Nazi pakhat kal a si le ka motor ka chung i ka mitku tuk ko na mitku hrilnak ah ka ti. Ka nau le pahnih he um ve le an Anmah sinah hin kha ra ta maw thar ka ṭial le rak rak ngai ta law zeidah law feedback nan ka pek lai ka ti le an uar bak lo keimah nih ka sak pek hna cun na ruah lo pi hna hlasak thiam deuh atu Emily te pawl Monica te pawl ka sak pek hna le ka u mah hla kha na kan sak pek mi a khat ko te na ti ah cu tuk cun aw a ṭha lomi ka si. Sihmanhsehlaw amah tak nih ka chimh hna lai maw? Hi tluk in aw ṭha lo timi cu Voi khat cu worship ka hruai le tuk rawn. Tluk in aw chiami pa nih cun hla hei sak piak hna le kan naunu pakhat nih tuk ka lo na aw bak he vanmi aw nakin ṭha deuh ka ti cu. Si ma keimah aw si lo ka ti. Pa le keimah lawng ka si. Nai palh bak lo ti te nai palh bak hlah ti. Le tu zan worship nan hruainak in Bawipa he kai tong te. Ah, Hi tluk in aw chiami zong hi Bawipa nih kan aw ti thluachuah in cun vanmi aw nakin ka ar ve dawh deuh hi ti kan rak fiang. Cu cu minung nih credit co awk hi kan ngei lo. Pathian lawng te si ko. Voikhat cu pakhat pa nih tette khan i atu guitar bantuk ko khi khi guitar khi a chia te khi guitar zuarnak an an tuah. Guitar zuarnak auction an ti le auction cu cu guitar pakhat cu an lak lai thilri pakhat an lak lai zeizat dah cawk nan duh ti kha mipi an hal hna le a tam bik i cawk a duhmi an thlirmi nih khan an pek. Tahchunhnak ah guitar zakhat in cawk duhmi nan um maw? Um. 150 te um. 200 te um. Le a tam bik nih khan cawk ding a si. Le guitar pakhat kha 600 man si. A chia deuh caah khan 600 man kha 200 nak tam in cawk an duh ti lo. Ah 200 lawng in cun tiah a zuartu pa nih khan 400 sung ding kha duh lo le um ta rih u ka guitar ka chiah lai. Le va kal u rawl ve ei ta u te. Rawl an ei lio ahcun thlok ṭha ve. An lakah guitar tun thiam bikmi pa kha auh le kha zaangfahnak tein hi rawl an ei lio ah speaker in guitar kan bunh hna lai na tum la na thiam na piah lai te. Hello a van ti. Guitar cu lak a van bunh. Ya thiam lo lo si sa mong tuk bak si thiam tuk thiam tuk ning he mipi pakhan crowd tuk cang. Ah cu bantuk cu zei khoi ka dah na rat an ti le an van zoh tikah cun kha guitar pakhan a rak ra. Ai tok lo lo thung ni cu. Le cu ti cun mipi cang rak ra ṭhan i kha atu teh zeizat dah nan cawk lai ti hna le 200 hmanh cawk an duh lomi kha 1000 an ti. A donghnak ah cun 2000 tiang an cawk. Zeiruangah a tumtu pa thiam tuk caah an si. Cucu Pathian nih a kan hmanmi hmanthlak si. Nangmah na thiamnak hi hawi tluk hlah hmanh sehlaw 200 man na si zongah hin Bawipa nih an hman si ahcun 2000 man nakin na sunglawi deuh. A guitar ah khan si lo, a tumtu ah khan si. Kannih zong hi Pathian caah cun thilri menmen kan si. Hmangtu Pathian ah kan si. Cuti cu ka lung ah van um ngai le sharing tuah lengmang hna. Ah, ang tuk. Atu ke US ah cun worship training a pe tu peknak petu dirhmun ah khin Bawipa nih khin hei ka cawisang ve. Cu kan hei kan aw ṭhat lawng si lo. Music kan ti le kan mah nakin a let kan thiam ve dum. Le thawngtha chim cio cio zong kan mah nakin let thiam ve dum ko nain hin oh Bawipa nih hin thaw hei chuah cang hin keimah thil ti khawhnak si lo Bawipa lawng te si ko cang hin Bawipa sunparnak tu nangmah nih cawk ko law kanmah minung kan min tu cu mi thinlung hin a lang zong hin rak lang hna seh ti hi ka thlacamnak hi a si tawn. Cu hi bantuk in cu thazaang pek kan duh hna. Kan mino lawng si loin oh paoh hi Bawipa nih kan hman ah hin cun aa mawh ko lo. Kan thiamnak hi hawi tluk si hlah hmanh sehlaw Bawipa nih a kan hman ah hin cun Bawipa sunpar nih a fek khuaruahhar a lang ko. Khuaruahhar a lang ko. Tuzaan i van thawngṭha van lut ṭi usih ti ka duhmi cu zeiruang dah hi vawlei ah hin Pathian nih an ser timi te hi tuzaan i van rel ṭi usih. Na ser serhnawhchan na sinak hi na nun na chuah hnawhchan te zeidah a si, na purpose cu zeidah a si ti hi kan van zoh ṭi hna lai. Kan dihlak in kan Bible van kau hna usih law Philippi a ngan pakhat a ngen 21 kan van rel ṭi hna lai. Hmun di maw? Hmun Bible a keng lomi cu ka zong hin ka van tar pek hna. An dihlak in Aaron in van rel ṭi hna seh. Khat, hnih, thum. Kei caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil man a chuahpi lai. Mirang nih cun for to me to live is Christ. Kei ka caah cun nun cu Khrih a si. And to die is gain. Thih cu a miakmi thil si a ti. Gain, thil thihnak cu kei ka caah cun miaknak a si. Thil ṭha deuh a chuahpi. Kannih cio zong kan nunnak sullam hi zeidah a si ti tuzan hi van i ruah ṭi ding ah sawm hna. Tawite thla cam ning. Ka Pa kan i lawm tuzan ah hi bantukin na Pathian i ruah ṭi ding le nangmah he Bawipa Pathian i hawikomhnak caan sunglawi caan ṭha na kan pek caah kan i lawm na min thiang kan thangṭhat. Bawipa na kan ser hnawhchan i zeidah a si ti kan i fian khawhnak ding caah hin tuzan kan chim dingmi na thawngṭha a thar in thlawn kan chuah piak ko law cu na kan ser hnawhchan zong cu Bawipa Pathian kan i fian lawng si loin a nun hrimhrim kan i nunpimi sinak ding caah thla ka cam ko. Kan i lawm ka chim bu Jesuh Khrih min thla cam Pathian. Amen. Okay, hika hi Paul nih Filipi Khrihfami hna ca a kuatmi si lai. Cu ca a kuat hna tikah khan anih hi thonginn chungah a tla. Thonginn chungah a tlak lio si. Le a tlawmpal hi Paul hi thonginn chung a tlak hnu ah Caesar nih biaceih ding si cang. Le cu biaceihnak ah cun ka nung lai maw ka thi lai timi kha theih ding kha si. Hi thonginn chungin Rom cozah nih an ka chuakter lai maw chuakter lai lo. Hi thonginn chungah hin ka thi ve lai maw thi ve lai lo ti ai fian lo lio ah a ṭialmi hna si. Filipi Khrihfami hna nih khin Paul thonginn chung rak tlak lio ah hin tangka in siseh a phunphun in bawmhnak an rak tuah. Le an lungre thei bikmi cu ah hi Khrihfa biaknak i a kan awtpiaktu Paul kan pa thlarau lei kan pa hi thonginn chung a tlak tikah hin a hnabei a dong tuk sual hnga maw? A lungre thei tuk sual hnga maw timi kha an seher ve. Cu ruang cun a kenkip in caan kuat hna thla kan in cawnpiak hi saya pa thla kan in cawnpiak hi na tha chia lai ci tiin ca an rak kuat i cu an cakuatmi vialte Paul nih a hmuh tikah a lehnak hna a si. Le a hme pakhat in a hme pa 11 tiang kan hmuh si ahcun Paul i a lunglawmhnak na hmuh lai. Wow. Thonginn chung bak ahcun Paul nih cu zeidah ti si cu zoh hmanh law a hme pathum ah hin nan kong ka ruah fate nan dihlak ruangah Pathian cu ka lawmh zungzal. Lunglawmhnak pakhat a khat Paul nih. Cu lawng si a hme pakua a van nuah ṭhan rih. Nan ca i thla ka cam tawnmi cu nan dawtnak ngeihmi cu hngalhnak ah a hmaanmi le chia le ṭha thleidan khawhnak fimnak ah ṭhang sehlaw cuticun a ṭha bikmi a ṭha bikmi nan i thim awkah khan nan hngalh lai ti hi a si. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nunnak cu khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai. Hika hin Paul nih hin ca a kuat hna tikah amah hi a rel theimi siseh amah kong dah a ruat bak lo. Khrih sunparnak hi zeitindah a khor lai ti a ruat. Cucu midang hi zeitindah Khrih he an i pehtlaihnak a feh deuh khawh lai ti lawng te khua a ruahmi cu a si. A hme 12 in pakul tiang kan van hmuhmi cu zei ruangah dah Pathian nih hin hi thonginn chungah hin a ka chiah timi a cawnpiak. Hi thonginn chung Bawipa nih a ka chiahnak ruang cu thongcawngtu ralkap pawl nih hin thawngṭha thei hna seh tiah Bawipa nih hin a ka timhpiakmi a si caah hin hika hmun ah ka chiah e ti. Wow. Kan le ka pa ko le ka nau hna a pakhatnak in langhter ka duhmi cu kan bia cu Bible chung kan i tinhmi kan va phak hlan hmanh ah khan Pathian nih palh a hmang lo. Mah Paul nih a kan cawnpiak duhmi cu si hi thonginn chung ka ummi hi ka van chiat ruangah si lo tiah ti. Hi thonginn chung ka ummi hi Bawipa nih a planning a ka timhpiakmi si. Zeitindah a ka timhpiak? Hi thongcawngtu pawl hna sinah hin thongṭha karhter dingin rian a ka khitmi si caah hin hi thonginn ah ka um ee ti. Aa mak lo lo. Voi tampi cu kan pawngkam sining, kan pawngkam minung pawl kan zoh hna tikah hin kan pawngkam hoi kan kan zoh tikah hin aa Bawipa nai palh ko hi. Hika hmunhma hi keimah hmunhma a si lo hi ti kan ruah caan umpi lai, um men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa cu palh a hmang lo. Voi tampi cu thlarau nih kar hlan na duh tikah hin na hawinu maw, na hawipa maw, na nu maw, na pa maw, tlawmpal te an dawn khan tu khi a um zungzal cu. Zeiruang dah khana pawl kha Bawipa nih na pawng ah an chiah ti si ahcun nangmah hmang in khan an nunnak thlen tu Bawipa nih a duh cu. Pathian nih palh a hmang lo, palh a hmang lo. So ka nunnak kan kai fiang. Kei cu khua ka tuah tu ah so le siang ka kainak ke dang dang ka tuah pawl mino hi ka khawmh hna le thlacam ṭinak, zan khuadoi thlacam ṭinak le Pathian bia ruahṭinak Bible study hi ka tuahpi hna. Cuahcun nunnak ai thleng i khuaruahhar in tui Bawipa nih a hmanmi mino an tam tuk sang. Bawipa nih sunparnak cu seh. Kan i cio zong van i fiang tuah usih law kan pawngkam minung hi zei ruang dah Bawipa nih a chiah hna i ruang ngei lo in Bawipa rian a ṭuan lo. Cu cun atu na dirhmun te hin Bawipa nai palh ko lai ti lai ci. Zeiruangah hika hmun te an chiah timi tu hi van i fiang law na nunnak hi sullam ngei deuh na nung hnga. Sicun ka nunnak sullam hi zeidah a si timi hi kan ruah ṭi hna lai. Hi angki hi tuni ah velo siangbawi he kan cawk. An sel lio si a sal tuk lai. Hi bantuk bantuai angki hi zun li zun nga lo ngei cu thong na chim ah khin ka thong na chim mi khi YouTube ah YouTube ah va zoh hmanh law ka khi cu ai khat pah ti lai. Ka nu nih a ka thah pek. Ah, na ki a khat bang le. Tiah ka theih lo nakin ka angki nakin mi a ṭhet thluahmah hna. A thar hi cawk pah Israel kan i thleng deuh seh ka ti. Ka langhter duhmi cu hi angki hi kan pum chungah kan pum chung i i hruk dingin a sertu nih a sermi si. Le hi angki ka cawk riangmang i nan hmai ah khan i hruk loin ka pum ca hruk loin ka lu ah i ṭem ding law hi angki ser hnawhchan ka tlinh lai lo. Cu ve bantukin bawngbi chung hnawh tinak hi nih zong a sok pah men ko lai nain bawngbi chung hnawhnak hi nan lu ṭemnak ah hmang u law mi nih zeidah an kan ti lai? Ah, mihrut a kan ti ko lai. Zeiruangah bawngbi chung hnawh ser hnawhchan kha kan tlinh lo. Cu ve bantukin nang zong nih Pathian nih an ser hnawhchan na tuah lo le na fiang lo le na tlinh lo si ahcun Bible ning te cu zeidah na si? Mihrut na si. Pathian nih an timhpiakmi zeiruang ah dah hi vawlei thengte ah dah an ser i zeiruang hi vawlei thengte ah dah Bawipa nih an chuahter timi nai fian lo paoh si ahcun thlarau lei ram ah hin cun mihrut bak kan si. Angki hi lu ṭemnak ah a ṭemmi cu mihrut an si, bawngbi chung ka zong lu ai ṭemmi cu mihrut an si bantukin kannih zong kan nunnak hi Bawipa nih a kan ser ning le i kar kan kar kan hngah lo si cun mihrut kan si. A si ahcun zeidah kan chuah hnawhchan a si timi hi van theih van thanh kan duh hna van chim ka duh. Ser hnawhchan kan sinak cu hika hin Paul nih hin a langhter. Nunnak cu ka caah zeidah a si? Kei ka caah nun cu Khrih a si ko. Pathian nih hin zeiruang dah a ser? Amah caah nung ding in a ser. Khrih caah nung ding in a ser. Te cucu thuk deuh in kan kan zoh ṭi hna lai. Khrih caah nun hi zeidah a si timi zong kan fiang hna lai. Kan Paul nih a timi cu kei ka caah cun nun hi Khrih a si ko te. Cucaah cun thihnak nih a miak deuhmi thil a chuahpi lai. Kei ka caah cun timi biafang te kha kan zoh ṭi tawn hna sih. Kei ka caah cun nun hi Khrih si ko. Ke keimah Paul caah cun nun hi Khrih bak a si ko te. Zeiruangdah kei ka caah cun timi hi hman ti si cun Paul nih a chim duhmi cu midang nih hin Khrih an zulh zongah midang nih hin Khrih an zulh lo zongah kei cu vawlei mi hna he a kalmi ka si lo. Kei cu Khrih dawtnak hi keimah pumpak bak in kai fiang i ka nu le ka pa zong nih Khrih an zulh lo zongah Khrih an zulh zongah ka innchungkhur khar nih Khrih an zulh le an zulh lo zongah kei ka caah cun a poi lo. Keimah caah cun nun hi Khrih si ko. Pawngkam hoih in Paul hi a nung lo i kannih cio zong hi pawngkam hoih in kan nun ve awk a si. US lawng si loin Laimi tampi kan problem tiah ka ruahmi cu lungthawh kan hmang. Le hi lungthawh hi zeiruang dah kan lungtho ti si ahcun midang nih khin an tuah ve caah midang tuahmi kha va copy le midang tuahmi kha va cawn hi kan uar tuk tiah ka ruah. Minung ziaza si. Mi tam deuh nih an kan tuah sia kan cawn, ah kan tuah ve lo si ahcun, ah mi bang lo, mi hawi tluk lo tiah an kan ti sual lai, cu cu tuah ve usih kan ti. Kanmah pumpak in kan i fian lo zongah khan midang nih an tuah ve si ahcun kan tuah ve tawn. Tahchunhnak, a ka hin Malaysia ummi zong nan rak thei lo. Facebook te hna, Instagram te hna, social media khin Pathian bia hi ṭial ngai hei ti hrawng. Tukha lar ngai cu. Pakhat kan nau nu le bang cu hmanthlak sexy taktak ai a thlak cu skirt tung te tak khi a hruk. Thingkung bak khin tin a kut bak khin a tawk ngai. tlok te pir ter i a tanglei te a catialnak te ah khin Mathai a ngan paruk a mi 33. A pennak le a dinnak kha sa lo. A dang ko cu chak na si lai timi hna ṭial i kha bantuk hna kha star ah khan tu Laimi tampi an Facebook ah tampi zoh hnu ah Facebook na chai ning deuh Instagram na zoh hnu lo Mirang kan in cun mu number one an ti lai le Pathian an ti lai number two innchungkhar number three education hei ti maw pakhat kan in ti lai le an hman thlak lai nunnak hi cu te hmanh a piah lo ai makha mati nu ding cu pawngkam hoih in minung hna hau seh. Vawlei cung chan luan hoih in kan kal lo kan nih cu. Kan nih ca cu zeidah a si? Hi CCCM nih hin Khrih a kaltak zongah kan pastor pa nih Khrih a kaltak zongah kan nu le ka pa nih hin Khrih a kan kaltak zongah keimah lawng hi Khrih a zummi ka si zongah a poi lo keimah ca cu nun hi Khrih si ko tiah kan ti khawh ding si. Vawlei mi vialte nih hin Pathian in hnulei chin hna hmanh sehlaw keimah ca cun nun hi Khrih si ko timi lungput a ngeimi lawnglawng hi thlarau lei ah puitling nutling patling an si. Atu thlarau lei i ngakchia tete cu pawngkam khoi an kal peng rih. Curuang cun thlarau lei i bawhte a simi tiah ka hmuhmi hna cu A pakhatnak ka fial colhmi hna cu nan hawikom nan kaltak hna lai. Zeiruangah hawikom hoih in a tlaumi mino kan tam tuk. Le mah hi mino lawng hlah maw kan rak si na ti lio hin nu le pa cu nan dawt ve hlei lo. US ah khin Pathian le kar a hlang bakmi aho a si cu ka sim lai lo. A zu le sa le a dangdang zong pulpit cungah cun a ṭhuan lenmi pa si. Nan tong lai lo. Bia fak taktak in zu a dinmi, kungpawng khaimi, kuak zumi hna a kan tawhmi pa si. Cucu hawi le paw hawi in khan a kal bang le a donghnak cu a thli tein zu din a hmang cang ti tawh kan theih. Pawngkam hawi hna kalmi kan tam tuk. Cucu nan si cio te ko lai, ha ko kan si te lai. Kan pawngkam ah thla cam deuhmi le kan pawngkam ah hi thlarau nih ai biatak deuhmi an um si ahcun anmah hawi in kan kal. Kan pawngkam ah hin vawlei tisa duhnak in kar hngami si cun anmah khawh in kan kal. Mah kha zei ruang ah dah si? Thlarau lei ah nutling patling na si rih lo caah si. Thlarau lei ah nutling patling cu hi Paul nih a chimmi bia bak hi kan chim khawh ve ding le kan i nunpi khawh ding si. Ka pawngkam minung, ka dawt bikmi ka hawinu, ka hawipa, ka dawt bikmi ka nupi, ka dawt bikmi nu maw pa nih hin Khrih hi kaltak hna hmanhsehlaw kei nih cun ka kaltak lai lo timi na chim khawhmi le na nun khawhmi hi thlarau lei ah nutling patling dirhmun na sinak cu a si. Nang teh na dirhmun hi zeidah a si? Le thlarau lei ah nutling patling na si rih lo, thlarau lei ah bawhte lawng na si i pawngkam hoih in a kalmi na si ahcun Zeitindah cu pawngkam hoih i na kal nakhnga lo? Zeitindah vawlei na hawi le kom nih hin an in lemsawi zongah hin na hawi le kom hi zeitindah cu tukforhnak cu na tei khawh lai timi te hi step panga tein ka van langhter ta lai. Okay, pakhatnak. Hawikom he kal lengmangmi zeitindah kan tei khawh hna lai? A pakhatnak, ser hnawhchan na sinak hi hngal zungzal. Ser hnawhchan na sinak cu zeidah a si? Khrih caah nun ding. Cu ser hnawhchan na sinak cu na van i fian ahcun zeidah a si? Khrih ca i a nungmi hna cu Efesa a ngan panga a hme pahra Bawipa a lawmhtertu thil an kawl e te. Pawngkam sining na zoh tikah hi thil nih hi cun Bawipa a lawmhter lai lo ti nai fian khawh nakhnga zei ruangah dah Bawipa nih an ser timi hi philh hlah law na pawngkam minung nih hin Bawipa duh lomi an tuah tikah hin aw kei cu hi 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 ca hin ser awk can ka si lo kei cu Bawipa duhmi tuah ding in ser awk can ka si ti nai fiang lai i pawngkam thil sining zong hi pawngkam nih an in tukforh tik zongah na hawile pawl sinah hin na tlu ve hnga lo. A pahnihnak, hawikom ṭhalo cu na hrial hau. Thlarau lei bawhte na si ahcun hawikom ṭhalo cu hrial colh. Kha na ke leng nawn kha van i chim taw. Hawikom ṭhalo hrial na ti taw. Ah, hawikom ṭhalo hrial. Kha vai lo he ka tuah hna seh Korin kuat khat a ngan 15 a me 33. maw? Korin kuat khat a ngan 15 a hme 33. Ka van rel ṭi tuah hna usih. Pakhat, hnih, thum. Aho nan i ganter hna hlah u. Pawl ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh ti pei a si kha. Ah, hawi ṭhalo hi ziaza hrawh ti hawi ṭhalo ti duhmi cu Pathian lei kar hlannak i an dawntu phundang chim seh cun Pathian lei i an hlattertu khi a chim duhmi si. Hawi ṭhalo paohpaoh cu Pathian nih an hlattu si. A pakhatnak ah hal kan duhmi hna cu nang hi teh midang caah hawi ṭha maw na si, hawi ṭhalo? Na hawile pawl nih hin nangmah an in komh tikah Pathian lei he an naih deuh maw? Na hawile kom nih nangmah an in komh tikah sualnak he an hlat deuh maw? Pakhatnak ah nangmah kha hawikom ṭhalo maw ṭhalo na si timi van i cuai thlai. A pahnihnak ah thlarau i bawhte na si ahhin cun kha mino hna a hlei mino hna caah a biapi tuk hi. Thlarau lei i an tluktertu hna hi cu na hrial hrimhrim awk si. Le na hrial ka ti tikah na daw hna lai lo tikah chim duhmi si lo. Na dawt hna lai sihmanhsehlaw Pathian duh lomi thil an tuah tikah hin cun na kaltak hrimhrim lo si cun an tlaih lai. Zeitik hmanh na ṭhang kho lai. Cucu keimah zong ka tong. Ah, hi le bang cu hawikom tampi nih hin ah sa lo cu piang le a kan daw ti lo tiah ka ti men tam tuk. A khi khi ka kan daw ti hna lo ti si lo. A thlarau lei kar kan hlan khawhnak ding caah cun pawngkam thil sining a kan tlaitu ka kal tak kha hau ve tawn i kan daw ti hna lo ka si lo thlacamnak zong tet kan si ko nain an tuahmi thil ah khan kan i lawm ve ti lo. Cucun hrial kha hau. Salm a ngan pakhat kha van rel tawn hna usih, kan pah lai maw? Mi ṭhalo hna thlarau ah aa tel lo i sualmi hna zong a zul lo i Pathian a nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu lunglawmmi an si, thluachuakmi le lunglawmmi an si. Tiah a si. Mi ṭhalo hna kha na kai tel lomi, misualmi hna lam zong a zul lomi, Pathian nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu mi thluachuak, mi lunglawm an si. An tuah lomi cu zeidah a si? Hawikom ṭhalo kha an hrial tinak kha si cu. Cucun an tuahmi teh zeidah a si? Pathian nawlbia kha zungzal in an ruat. Curuangah a pathumnak, a pathumnak zeidah kan tuah lai? Pathian bia kan ruat zungzal lai. Hi Pathian bia kan ruah poah ahhin cun hawikom ṭhalo pawng kan um zong hin aw mah hi Pathian bia nih a duh lo hi teh timi khi kan theih i cu nih cun kar a kan hlanter. Chunzan in Pathian bia ruat. Kha kan Malaysia in nan sining he ka va theih thluahmah cang. A hlan in lamhlat in kan in theihmi hna le naihniam tein nan pawngkam nan sining kan van kan van cawh cang ve tikah nan sining kan van theih tikah hin rian nan ṭuan bak. Zing pahra in zanlei pahra tiang rian hna ṭuanmi nan um. Cu ruangah cun Pathian bia hi nan duh ning in nan rel khawh lo caan um lai. Cucaah cun hi Pathian bia hi zeitindah nan i nunpi khawh lai timi hi idea kan in chap tawn hna lai. A pakhatnak ah Pathian bia rel caan hi cu rak tuah u. Le USA bantukin caan nan ngei men la lo. USA kan aa le ka fialmi hna cu a tlawm bik na si pakhat Pathian bia nan i chiah lai ka ti. Bible siang kaimi hna cu Bible siang kai lomi tu hi cu ka short deuh hna le minute hlei nga minute pakua ka ti hna thlarau lei chan an duh si cun. Le khakha nan nan relmi lo kha nan i za la lo i pa hat khun nan i zuam lai. Zeruangah Salm 119 relnak 11 ah na nawlbia cu ka lung chungah ka chiah, na cung i sualnak ka tuahnak hnga lo ding caah na nawlbia cu ka lung chungah ka chiah te. Kan bah han lai. Cun a pathumnak kan ruat lai. Kan ruat cang lai. Le atu zan i kan bah khat khomi cu kei ka caah nunnak cu Khrih a si ko. Mah thil kha siseh. Mah kha na van bah ha dah le thil sual an tuah ti cungah ong ka caah cu nunnak cu Khrih si cu cungah ka hrim khai. Hika hmunhma ah hin Bawipa nih a ka ser lo. Kei a ka sernak cu amah caah nung ding hi si a ka ser. Pathumnak cu chunzan in Pathian bia kan hna lai. Palinak. Tukforhnak chung kan tluknak hnga lo thla kan cam lai. Cu hawikom ṭhalo nih an kan tuk tikah kan tluknak hnga lo thlacamnak in tei kho kan i zuam lai. Bawipa, ka hawile pawl sinin hi thil tuah pengmi hi ka tei kho lo, nangmah nih rak ka tei piak. A zultu hna kha Jesuh Khrih nih kha rak i tlai u sih, Gethsemane dum ah khan rak i tlai u sih. Tukforhnak ah nan tluk nakhnga lo thla rak cam u ti chaw. An sung bak a ihtak le tukforhnak ah an tluk ko. Kannih zong tukforhnak kan tluk nakhnga lo thla cam ding a si. Okay. Hiti hin mun riat hna usih. Mah ti hi kan nunnak hi ra ngaimi bia si le mah ti cu kan riat hna usih. One, two, three. Sunday lawngah thla nan cam ahcun nifate in Pathian he naa hawikomhnak a ter ko lai. Ngaihchiat caan lawngah thla na cam ahcun lawmhnak nun na ngei kho taktak lai lo. Harnak caan lawngah thla na cam ahcun teinak nun na ngei kho taktak lai lo. Na buai caan lawngah thla na cam ahcun na buai chinchin ko lai. Tiang ko lu ai. Harnak caan lawngah si loin a zungzal in thla cam ding si. Tukforhnak sung kan tluknak hnga lo. Sunday lawng i thla cammi hna ngah lawng hna. Nifatin Bawipa he nan pehtlaihnak ka ter ko lai. Nan buai caan lawng le nan har caan lawng i thla nan cam si cun teinak nun le hi buainak pin lei hi thluachuah nun hi cu nan bau hrimhrim ko lai. Cun thla nan cam lai. Le panga laksawng chiah kan si timi kan philh lo ding si. Hi tukforhnak kan tei tikah hin Bawipa nih hin vanzung in laksawng a kan khonpiak timi kan theih. Cu kan van theih tikah cun atu lio cun a har ko lai. Hawi le pawl zong nih ah anih cu a piangthar cang. Ah anih cu pial sual cang tiin hin anih an kan ti ko lai. Ah anih cu hi hallelujah lawng te si cang hi an ti hrawng. Ah ka nau le pawl cheukhat cu keimah cawnpiaknak le tuk keimah thawngṭha chim in aa thlenmi hna cu ah sai lo cape an ti thluahmah cang ko hna cu. Ah soiselnak rak thluahmah cang lai. Tu USA zong siat ṭial le siat sakin an rak ra le khuaruahhar in mino pawl an thlen hna le mino pawl cu zeidah an uar ve cang ti cu anmah bantuk tein zaal ve tin uar ve cu. Ah siat ṭial le siat sakin tape ti lo te ba an tong ve ko. It's okay poi lo. Ka ti mi hna poi lo, it's okay. Tong ko. Peki te te zong nih tong ko hna seh poi lo. Lunglawm te mah kha cohlang ko vancung ah pei song chiat kan si. Khrih kan ṭanh ruang i an kan soimi cu i lung ko hna usih. Sihmanhsehlaw mah ka chim tikah khan kan naunu bantukin nan lo ve lai lo mu. Kan naunu pakhat cu skirt tawi tuk aa hruk le mah kha Bawipa thangṭhat i skirt tawi tuk aa hrukmi kha an soi le ka sin a ra le ka sai lo. Skirt tawi tuk aa hruk le ka soi ka lung tuk Bawipa nih thluachuah So an kan sawi tikah khan zeidah si kan nunnak i remh a haumi cu remh peng ko hna usih. Na kan nunnak i remh a hau lomi pi Bawipa kan ṭih ruang le sualnak kan kaltak ruang i an kan sawi si kan cun kha cu vancung ah laksawng chiat kan si lai ti kan hngalh lai. Amen. Okay. Kan Paul nih zei a ti cang? Mah hi van rel van rel ṭhan ta tuan hau seh te. One, two, three. Kan hawile hna he kan i pehtlaihnak a fekmi nakin Bawipa he kan i pehtlaihnak a fekmi hi a biapi deuhmi a si. Minung nih hawikom ṭha an auhmi nakin Pathian nih zumhawktlak sal ṭha an auh dingmi hi a biapi deuhmi a si. Amen. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, kan hawile pawl nih hin hawikom ṭha an kan timi nakin hin ah na ṭawk tuk ee, na meh lo ee an kan timi nakin Bawipa nih hin zumh awk tlak sal ṭha an kan timi hi a biapi tukmi a si. A sunglawi zong a sunglawi deuh. Cu ruangah cun minung i bia dawhdawh le bia ṭhaṭha kan theih dingmi nakin hin Bawipa sinin zumh awk tlak sal ṭha theih kan duh si ahcun zeidah a si? Tukforhnak i hawikom ser a si cun tei kan i zuam te lai. Amen. Okay, next please. Cu nunnak cu Khrih si ko te. Kei ka sa cu nunnak cu Khrih si ko. Nunnak cu Khrih si ko. Kolose ngan pakhat a hme hi ruk ah tin a ṭial. Kan mirang holh in ka van ṭial piak sual hna ka ngaithiam u law, ta holh in ka van rel piak hna lai. Okay. Pathian nih Khrih thawng cun van le vawlei a ummi thil vialte kha a ser hna. Khrih thawng in van le vawlei ummi vialte a ser hna ti. Cucun hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Nawlngeitu thlarau le uknak thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah a ser hna te. Kan hmun ka zul dah u. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah a ser hna. Okay, ka hin Khrih thawng in sermi a si te. A kan sertu ah hin Khrih Fapa Jesuh Khrih aa tel ve. Pa, Fapa, Thiang Thlarau an pathum ning in sernak ah hin an i tel. Cun Khrih zong hi a kan sertu a si i dan zei ruang ah dah a kan ser? Khrih caah nung ding in a kan ser. Ka hin zohhmanh Khrih nih Khrih thawng in zeidah a ser ti si cun hmuh khawh lomi thil, hmuh khawhmi thil vialte a ser dih. Hmuh khawhmi thil cu thingkung te hna, saram te hna, kan kut kan ke minung vialte kan dihlak i kan hmuh khawhmi hi Khrih thawng cun ser i hmuh khawh lomi cu zeidah an si? Thaw te hna, thli te hna, bacteria, molecules te hna. Kan naupa pakhat nih khan aa thlir ve le ah siangpahrang lo pakhat te na chim bal lomi ka theih ti le zeidah ka ti le voih hei ti cu. Ahman bak ka nau voih zong hi Pathian nih ser thing. Unau pahnih kha bia ni ruah le koi oh hoi hoi kum pahnih ka voih hi zeidah si man ti kas man chu na thei lo ti le zeidah ti le ek thlarau ti ti. Voih cu ek thlarau. Hmuh khawhmi, hmuh khawh lomi zeizong vialte hi Khrih thawng in an ser i cu hna vialte cu zeicahdah an nung? Khrih caah an nung. Cucun thlapa le arfi hna zong hi zeidah a si? Khrih ca i a nungmi lawng hi an si ti. Ser hnawhchan an sinak kha an i fiang i Job chung i aa ṭialmi le bang cu vate le a dangdang zong nan tluk hna lo e ti bak ko si cu. Anmah nih cun ser hnawhchan an sinak kha an i fiang dih. Phundang chim si cun Bawipa nih a ser hnawhchan ning te khan an nung peng. Nika cu tuni tiangah ceunak a kan pek i thlapa zong zan ah hin ceunak a kan pek. Tuni tiang hin nika le thlapa hin ser hnawhchan sinak an i fiang. Minung belte zong an i fiang lo ai. Saram hmanh a tluk lomi tiah thla pakhat an sakmi kha hman cu ser hnawhchan an i sak ko an i fiang lo cu. Ka nu le ka pa, ka le ka nau hna, mirum si ding in hin Bawipa nih an ser hnawhchan si lo. Mifim si ding zong hin Bawipa nih an ser hnawhchan si lo. Ka nau le USA ummi pawl zong ka timi hna cu ka nau le hna, Bawipa nih doctor si ding in an ser hnawhchan mi si lo. Bawipa nih engineer, lawyer si ding zong hin an ser hnawhchan mi si lo. Cun Bawipa nih hin Khrihfabu te hna i i pek tuk ding zong hi an ser hnawhchan si lo. Cun Bawipa nih hin na nu le na pa caah nung ding zong hi an ser hnawhchan si lo. An ser hnawhchan cu Pathian amah Khrih ca pakhat nung ding si. Le Khrih ca na nun si ahcun Khrih ca na nun ruang tu ah hin na nu le na pa upat hna lai. Le Khrih ca na nun si ahcun Khrih ca na nun ruang tu ah hin Khrihfabu na pe lai. Kan hawi pa pakhat cu dei le pathum ah phone a ka chawnh lai. A ṭap ko mi cu. Ṭap bu bakin pa bu siang ka te mi si. A pa le bang cu min thang taktak mi evangelist si. Na min cu chim lai lo. Mi mi hai mi mual pho ka duh lo lai. Phone a ka chawnh lai. Silo ka thinlung kek kuai te. Ya ka thinlung cu kek kuai. Zeidah cang ka ti lai. Ka nu le ka phiat ti ko mi cu. Bak lam ṭap thluahmah ko te le ka van in leng ta kho maw ti le alo von ka leng ko ne ding le pathum le zing pali bak ah phan i thla kan cam thluahmah, thla kan cam thluahmah. Zeitluk ro in dah thla kan cam ti si cun thla hnih chung bak thla kan cam ke za tek si lo tin mu a va ṭin ṭhan a rak ra na si pahnih Bawipa thinlung in damter ko ṭin a ra Bawipa thinlung in damter ko ai ka cu za mitthli tlak vun amah zong ṭap ti zong ka ṭap ve ka thla cam piak ve a ṭhu hlei lo. Donghnak cun kan bei ke dong pah ve cang ve ah kawi biachim ding kan ngei a poi ngai hitin mi zong han ani nih cun ah si lo e bro, bro ti kan i mu unau ti mu brother ti bro si lo e ka nun ka nunnak sullam ke sia hi ka tau ling he ti cu hla pakhat hi love song ka poi mu ani hman lo sia he nangmah lawng hi kan duh e hei ti hrawng a kha bantuk tete hna khi cu a si deuh bak lo. Ka timi cu si lo. Na darling hi na nunnak sullam si lo i Pathian nih an ser hnawhchan i hi na darling caah nung ding hi si lo. Amah Khrih caah nung ding si. Cu hitin na nung na nung ding si lo. Khrih caah nung ding si. Cun na darling hi na nunnak pe hlah. Kan Kan mino hna, nupi le pasal nih rih lomi hna kan darling hi kan nunnak sullam si lo. Cuahcun USA ah nungak le tlangval an ngeih si cun Pathian bia ning tein idea ka cheuhmi hna cu ka nau le hna thlarau lei kar hna nan duh si cun zeitik hmanh ah Pathian nakin nan nungak hi nan daw deuh lai lo i Pathian nakin nan tlangval nan daw deuh lai lo. Zeitik hmanh ah Pathian hi nan dawt deuh zungzal lai. Cu si lo ahhin cun nan, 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 nan i uarnak cu a tlamtling bal lai lo. Pathian sunparnak pe lai lo. Ko e, kan nungak le tlangval hna. Nan nungak le nan tlangval hi nan nunnak sullam a si lo. Khrih hi a si. Kan naunu pakhat a rak ṭhan i kan naupa si. Biaknak le kan a pe ngaimi si. Le kan i USA cu kan Malaysia hi zong a khat mi ko lai nain kan i a deuhnak cu ven khi kan mong gospel team kal kan duh khin ven pi kan mong le gospel team lam hlat taktak kan kal le mai khat cu nazi 16 pakha amah nih khan a mawk dih ven kha 16 kal 16 kir a dihlak in nazi 32 bak a mong ko hi cu. Cu bang cu pastor pa pulpit cungah a dir le lawmhnak bia kha chim, worship team ca khan a chim. Chairman tlaitu mino upa chim dih le a rethei bikmi cu kan naupa ven mungtu pa cu lawmhnak bia chim ti lo ai. A thinhung kho tuk, a thinhung kho tuk e, ka chim e. Ah, sai lo, kai khok lai, kai khok lai ti ko. Kan pastor pa nih a ka ngir bak ko. A ka philh zong si lo, ka min bak a chim ti lo i si ko. A cut cut i ka rethei mi ka keng zong kai sak he. Ka nunnak kum hnih cu ai a a a lo a ṭum deuh lai ti cu. Ka nunnak kum hnih bak a lak, kum 80 a nung ding mi hi tu kum 70 le kum 8 ka nung cang lai, kha mu ka mong ruangah cu i lawmhnak bia chim lo cu a ka ti lai. Cu kan naupa te cu ka chimmi cu ka nau. Bawipa nih hin nangmah caah nung ding in an ser lo. Amah Khrih caah nung ding an ser. Kai voi tampi cu mu hi biaknak in nan i pekmi hi mi tampi cu nan thinlung hi ka hmuh khawh cuk ko cu. Mi tam deuh um ahcun i biatak deuh. Mi tlawm deuh ahcun i biatak hlei lo. Khakha zeicahdah si mah pumpak Khrih hmuhnak lo si cu. Keimah zong mah kha ka rak tuar tuk, ka rak ka rak har tuk ve. Ka rak har tukmi ka chim hna lai. Aw, thawngṭha chim tampi nih cun an chim ngam lai lo, nak i chim ko hna maw. Voikhat cu thawngṭha ka chim. Mi pahnih pathum te an i thleng ka hmuh. Kan hawipa pakhat thawngṭha chim le a khuaruahhar a nunnak i rianṭuan ka hnahchuah ko mi cu a si. Thinlung hi zer ning cu tu thawngṭha chim cio cu ahodah ahodah thawngṭha chim ah hin nunnak a thleng deuh ti hna ko. Thinlung te khin i uahnak ti le cu mah ca i nun duhnak ti khin a um tawn cu. Cu zong cu Bawipa sin thlacamnak bak in tei khawh kai zuam i atu cu Bawipa thong bak ka tei khawh ve cang. Aho minung thawngṭha chim ah khan kei ka duh bikmi cu mi khan kha si ko. Cucun Bawipa tu nih khan sunparnak a co ding ka duh i cu ve bantuk kan nih cio zong hi Pathian ca kan i peknak ah hin i ruat ṭhan usih ti ka duhmi cu hi Pathian ca taktak ah a si maw? Tahchunhnak ah mi atu nan tuah cuahmahmi music tumtu zong si hna seh, ka in hruaitu zong si hna u, minung hi atu cu za le zakhat zahnih hrawng nan si. Atu cu crusade hna a si lai USA a rami kan van si tikah khin nan i biatak deuh sawn maw? Mah hna si ah hin cun hozah dah kan tuah timi hi i ruat ṭhan. Kei cu Bawipa zaangfahnak thawngin kei minung zanga zaruk a thong hmai i thawngṭha zong ka rak chim bal ve. Na khi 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 a thong hmai i chimmi nakin hin khan te i mino pa zan khule thlacam ka hruai hna i paruk pasarih te i an hmai chim khi ko ka tui deuh sual ding ka si nga mak tuk. Cucun a hlan ahcun ka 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 thlacam ning zong hi kaa thleng cang. A hlan ahcun Khrihfabu ngan deuh i ka sung ah hin cun tokpa te khi ka van i ralring deuh ve cu ka thlacam ning zong kha ai van i biatak deuh ve cu cu si ti lo. Khrihfabu fate atu Syracuse te hna nih hin voikhat an ka sawm bal le mino hi pali bak ma nei cu. Ka cawnpiaknak hi mino pali le pastor pa panga lawng bak si zarh khat kan i cawnpiak. Cu zong ah cun minung thongkhat hmai i a chimmi bantuk bak in ka chim zeiruangah kei cu aimak minung ca ka ṭuan lo i Bawipa ca ka ṭuan lai tiah. Kolose ngai pathum a hme 23 zei thil kan tuah poah Bawipa ca ka ṭuan timi lung kan ngei lo. Kan Khrihfabu kan i pekmi zong he voi tampi cu kanmah ca kan i pe sual kho men. Mah kha rak hmang lai usih. Zeiruangah Bawipa nih hin nangmah pawtlinnak menmen, nangmah diriamnak ding menmen ah hin an ser lo he. Zeicahdah an ser? Khrih ca an ser. Khrih ca an ser. Cucu US ah problem kan tong ngaimi si. US ah hin a rak um a ummi pawl hin Malay ah hin cun an thlacam a ṭhawng tuk cu. Le mah kha US an um ahcun an diriam cang, an thlacamnak kha Bawipa nih a van leh ciammam hna le Bawipa thluachuahnak tu ah khan an i za i thluachuah petu pakhat philh komi cu US ah hin. A ka sinah tete khan mi tam tuk. Siapa, Malay ah cun zan khuadui hna thla kan cam cu an ti. Atu ah teh na cam maw ti ah minute panga hmanh thla ka cam kho ti lo an ti. Makhan zei ruang dah si? Bawipa ca an nung lo. Khanau pawl kha Bawipa kha anmah diriamnak le anmah pokhimnak menmen ah hin Bawipa hi sipuai bantuk in an hman cu. A ngah lo, mah kha ngah lo. Hika ka nu le ka pa kule ka nau hna, hi Malaysia in ram thumnak Bawipa nih an in kaltak tik zongah hin atu lio te Bawipa na tlaihchan ning le tu lio te na thangṭhat nunnak hi ai thleng sual lai maw? Ai thlen chia in cun Bawipa hi na nunnak taktak si in nangmah pakhimnak na nunnak si timi fianter kan duh hna. Ngalo, ngalo, kan nih kan rian cu Khrih caah nung ding kan si. Kan dang ding caah nung ding kan si lo. Nu le pa ca zong ah nung ding kan si lo. Khrihfabu ca zong nung ding kan si lo. Cudah siri kanmah pumpak ca zong nung ding si lo. Khrih ca lawng te nung ding kan si. Cu si cun zeidah Khrih ca kan nung khawh lai? Bible siang ah kai ti lai tinak cu salah eh. Bible siang kai ti u law ngai tu ka ti ṭung la lo. Ko lo Zeidah a si ne? Bawipa nih an fialnak hmunhma te ah khan Khrih sunparnak dah langhter kha a si. Ka hme ka cu ta hmanh u. Khrihfa Khrihfa paohpaoh cu Bawipa nih a auh lomi an um lo. Tare ka fang khai to lo to ke van thlang to lai. Bawipa nih a auh lomi Khrihfa an um lo. Okay, langhter ka duhmi cu Khrihfa nih si cu zeidah an si Bawipa auhmi an si. Le an auhnak hmun tu cu ai dang lai. Hika pulpit cung thun te si men lai lo. Tu innchungkhar tampi nih hin kan innchungkhar ah kan ti tawnmi cu hngar nan um tuk e kan ti. Zeiruangah Pathian rian nan ṭuan dih ah kan ti. No, mah he si deuh lo cu. Hi mi hmai pulpit cung i au le thawngṭha chim lo hi Pathian rian a si lo. Ka nu le ka pa hna ka timi hna cu kha zong han u. Nannih zong nih hin kanmah bantuk tein Pathian rian nan ṭuan khawh e. Nan hmunhma ai dang i si. Kannih cu pulpit cung thente Bawipa nih hin a kan thim ve caah a si. Nan nannih khua nan ṭuan khawh, nan innchungkhar kha te nan ṭuan khawh. Kha nan innchungkhar khar te nan ṭuanmi kha mi tampi nih in hmu hna hlah hmanhsehlaw Bawipa nih an hmuh. Ka nu le ka pa kule ka nau hna, vancung ah hin laksawng pek kan si te tikah khin zong han thlarau zeizat dah na tlaih timi ah khan laksawng pek a si lai lo. Mi thong zeizat hmai ah dah thawngṭha na chim timi ah khan laksawng pek a si lai lo. Bawipa nih a kan fialmi rian ah khan zumh awk tlak tein kan ṭuan in ṭuan lo khan laksawng pek a si lai. Nangmah hi na innchungkhar khat te sin awk Bawipa nih an fial si cun mah kha zumh awk tlak tein ṭuan mah kha Khrih caah nun si. Atu US ah hin kan naunu pakhat cu doctor kai cuahmah lio mi um. Le ka nau doctor na ti ah hin atu Bible study i kan hruai kan nau kha si. Doctor Bible doctor na ti ah hin zeidah na ṭuan lai ka ti lai. Ka leiba ka chim lai le misifak ram ah ka kal lai i mizaw ka thlop hna lai. Dak cu taksa thlop na ka duh lo thawngṭha ka phur lai te. Kha ka nau nu kha doctor a kai mi hausa dah kai Khrih ca kai. Fiang ko mei? Khrih ca doctor kai ko seh. Cun hi hi CCCM a kan dirhpiaktu tu Australia ummi ka nupa kha a min ka van philh pei chak. Oh, siam mang, umang. Ani cu thawngṭha chim lo, Bible sim kha lo. Ngan hi rian te ka ṭuanmi, tangka te ka pek khawhmi, hi business te ka tuahmi Khrih ca siseh a ti le. Cungka amah cu business hi hausa dah tuah Khrih ca tuah ko. Fiang ko lo maw? Khrih ca rian ṭuan timi hi a bia va phuan i pulpit cung va kai theng khi si lo cu. Nanmah le hmunhma te ah zumh awk tlak tein Khrih ca nan tuahmi ka khuasak cu. Siahcun Khrih caah nan a nungmi paohpaoh hi zei lungput dah kan ngeih lai? Pahnih te ka van langhter lai. Pakhatnak, zeidah na tuah awk si? Zaamtak nun na ngeih hau i pahnihnak ah dawi nun na ngeih lai. Zaamtak nun na ngeih lai, dawi nun na ngeih lai. Khrih caah a nungmi paoh cu kan tuahmi pahnih um. Zaamtak, dawi. Peter kuat khat van kau hna seh. Peter kuat khat ngan pakhat. A hme hlei mi ruk. ti maw? Peter pakhat ngan pakhat an pi thli le rel ti nak si. Pathian nawl kha ngai u. Nan rak hruh lio i nan mi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si. A pakhatnak, zumtu taktak kan si le kan si lo, Khrih caah kan nun le kan nun lo hi kan nun thiannak in a lang. Nun thiannak in a lang. A len mah hin Laimi kan caan biapi. Le nun thiannak ka van ti le cang kha bak in nan thluak e um cawt dingmi cu khaini kumbawng le zu bak kha si lai. Hi lo hi nun thiang si lo cu kan le kan pa kuli kan nau hna. Chunglei in thian hmasat a hau cu. Chunglei in zirngeihnak kan ngeihmi te hna, chunglei in mi hna chuahnak kan ngeihmi te hna, lenglei ahcun thil ṭhalo khi kan hei tuah lo hmanh ahhin chunglei kan thinlung a thurhnawm ning khi van i ruat hmanh u law. Khrihfa nun cu zeitik hmanh ah lenglei in chunglei ah i thlen si lo. Chunglei in lenglei ah thlen khi si. Cu ruangah cun zong hmanh Khrihfabu hi dam seh ti nan duh maw? Na duh si ahcun nan innchungkhar kha dam hmasa u. Innchungkhar kha hi dam seh ti nan duh maw? Nangmah kha dam ve hmanh innchungkhar dam ve ko lai. Mino pawl nih bia kan hal tawn. Siapa, mah ti cu mah ti cu mino hi a buai le zeitindah kan remh khawh lai an ka ti le ka ti mi hna cu hi mino nan i remh nangmah kha i remh hmasa ka ti zungzal hna. Hi buainak ah hin nangmah nih hin na nunnak hi zeidah naa remh khawh lai? Tahchunhnak ah mi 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 thleidannak an ngei mi lo ah ticun nangmah nih teh thleidannak na ngei maw ngei lo? Nangmah nunnak kha i remh hmasa, nangmah khan te na aw thei Khrihfa nun hi. Cu ve bantukin kanmah le kanmah remh kan i duh si ahcun lenglei nakin chunglei kha kan remh hmasa hau. Jeremiah chungah zeidah ti thinlung hi a zer bikmi si. Le hi thinlung a zer tukmi hi zeitindah kan remh khawh ti si cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan remh khawh. Le thaizan ah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak he zeitindah kan nunnak a lang lai ti ka chim te lai. Thiang Thlarau hi zeitindah rian a ṭuan? Cu Thiang Thlarau nih cun zeitindah kan nunnak kan remh ti thaizan ah ka chim te lai. Na tuzan hi van chim ka duhmi cu Khrih caah a nungmi cu dawi nun kan ngei i zaangtak nun kan ngei. Zeidah kan dawi lai? Thianghlim nun kan dawi lai. Sunglei he lenglei he zeidah kan zaangtak lai? Thianghlim lomi thil kan zaangtak lai. Kan nan minung hlun a hlan i Pathian nan rak hman lo lio i nan tuahmi kha cu nan ngal tan ngol cang ding si he ti. Nan hruh lio, nan hruh lio i nan rak ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh. Phundang chim si ahcun zaangtak, zaangtak, zaangtak ti ka chim. Le zeidah na dawi lai? Pathian nih a duhmi thianghlim nun kha na dawi lai. Zeiruang dah thianghlim nun na dawi lai? Na biakmi Pathian nih a thianghlim tukmi Pathian si caah a si. Ka nu le ka pa, u le ka nau hna, zum lotu hna nih hin Laimi zumtu ai timi hi rak kan hmu hna sehlaw, rak kan zoh hna sehlaw, an kan hmuh ning le an kan ruah ning cu nan hngalh dih ko cu teh. Ah, annih Pathian cu a thianghlim lomi Pathian an kan ti piak ko lai. Zeiruangah kanmah hmai kan thianghlim lo tuk cu? Si lo maw? Lenglei kan eimi le kan khaimi cu chim hlah, chunglei zel ngeihnak kan ngeimi te hna he miphun thleidannak kan ngeimi te hna he dawkaw a fih a nung tuk cu. James chungah khan kan hmuh kha thleidannak a ngeimi cu Pathian dawtnak an hngal tak lo ti kha. Ka ka hin Malaysia hin te cu zawnnak cu nan ngei ve tak maw? Nan nih Khrihfabu cu nan ngei rua lo ti ko rua. Atu US ah hin miphun thleidannak, peng le tlang thleidannak kha ngan tuk cang. Ka nu le ka pa ka ti bak hna US ngai ka nu le ka pa hna hi thleidannak hi kan pek kan ko nan fale te nih hin nan zawtnak hrik hi tlawmpal kan co la le Laimi cu kan i check dih ko lai te. Vision na ngei lo tuk. Acu peng le tlang in na kan chuahpi. Le peng le tlang in nan kan chuahpi bu nan chuah hna le cu peng le tlang cu nan i za ti lo le khua in nan chuak. US ah cun peng le tlang in chuak le cu ahcun peng le tlang kha an diriam ti lo le khua in an chuak. Khua kha an diriam ti lo le khuahmun le khuathar in an chuak rih cang. Amak tuk amak tuk. Peng le tlang ṭhi ngei ti si. US ah khin khuazei maw Laimi khin Chiang Mai khin kan i umter ve lai. Minak kan hi hmuh tuah khin misual ei hi ti kan hi nek hna cu. Mirang hmuh tuah khin pawi bantuk kan i phun hna cu. Zong hai Mirang nih khin Laimi hi tlawmpal te a kan thleidan deuh si ahcun ah ani cu mi thleidan a hmang kan ti cu. Nan kan i Laimi le Laimi hi kan i ṭanh ti cu ah. Laimi le Laimi kan van i thleidan, Mirnak le Mirang sin kan van i thleidan ah hin cun ah mah cu miphun ṭanh kan ngei ti cu. Mirang he nih anmah le anmah miphun an i ṭanh si ahcun an kan thleidan kan i ti. Kanmah Laimi nih kanmah le kanmah kan i ṭanh ah hin cun miphun ṭanh kan ngei ti cu. Fiang tak maw? Kan ruah ning a hmaan lo si kan i fiang tak maw? Ruat hmanh ruat hmanh hna usih. Ruat hmanh hna usih. Khrihfa upa zong ah hin a cu hna pang le tlang hi kan Khrihfabu an tam ve le an tlin lo si ahcun an kan chuahtak lai hi ti ruahnak kan ngeihmi hrimhrim dawh a thurhnawm tuk cang cu. No, khata nih cu zeidah kan ngeih awk si? A tlin a za si cun a duh le an Khrihfa upa an ning bin peng pakhat zong si ko hna seh. Si ko lo maw? Chung nih ziarngeihnak chung nih ziarngeihnak kan nu le kan pa le kan nau nang mai cu Jesuh in tei khawh kan i zuam tuah. Hi nih hin kan miphun a kan thah dih cang lai hi. A kan thah hrimhrim lai rak zoh te hmanh u. Atu USA hi atu hnu kum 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 30 hi atu ci atu hi an kan ṭhen cuahmah cu. Pengtlang in cun buan chuak a kan chuak piak dih le atu hnu kum 20 kum 30 ah cun rak zoh te hmanh u. Cu zawtnak cu an fale te nih kan co hrimhrim lai. Atu lio ah cun mino nih kan duh lo cu. Sihmanhsehlaw pa le te nih an kan chuahpi cang le an kan rawn an kan rawn an kan rawn an kan rawn le kha an virus kha a rawhnak cun fale te zong nih khan cohlan lo awk ṭha lo bakin an kan rawnh phan te kha an cohlan ve cang. Cu nih cun a kan ṭhen te lai. A kan thah te lai cu nih cun. Kan nih Laimi nih cun zeidah kan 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 lungput awk si. Khrih ah hin pumkhat ka si cang. Amen. Cucaah cun vailamtahnak nih hin kan miphun sinak hi ken ngah ti lo eh. Vailamtahnak nih cun Jew le Gentile mi zong kha an phi an miphun sinak a thlauter hna le miphun pakhat ah ser hna cu. Cu i kan miphun sinak hi vailamtahnak kan i ken peng rihmi hi a hmaan ti lo cu si lo maw? A hmaan ti lo. Ka hi Malaysia mu awt ka thei lo ah hin. Ka ngakchia cu ka rak thei bal lo eh. Ka ngakchia cu tlangpi a pi lo eh ka rak thei lo eh. A ṭan thei ding zong ka rak thei lo eh. Atu le bang cu kan pa pakhat nih phone a ka chawnh le Sailo mi hmai ah hin tlangpi ka si tiah nai chim bal lo hin tiah ka thah ding cu. Nangmah le nangmah introduce nai tuah zong hin tlangpi le Hakha khuathar kei cu khuathar le tlangpi aa chawkmi si so. Khuathar le tlangpi na sinak hi nai chim bal lo kan an hei ka ti le an ka thah deng. Kei ka pa te tlangpi ka pa hi tlangpi a chang caan hin kan aw hi Thantlang peng aw cawi deuh in kan cawi lai. Hakha khuathar ko le kan hmuh ah Thantlang peng aw cawi na cawi ti an kan dik cu. Aw cawi le aw cawi lo ka biapi lo eh. Skolo maw kha thinlung i zernak le miphun thleidannak a thurhnawmmi hrimhrim hi hrawk khawh zong tuah seh. Cucun lenglei i kan tuahmi hna kha cu chim ko. Nu le pa u le nau hna, kan pum hi thlarau biakinn a si. Zohhmanh. Hi biakinn ah hin zu hi van ding ning law nan duh lai maw? Nan biakinn nan pulpit cung hin zu hi in din hnawh hna ning law nan duh lai maw? Nan ka ṭhawl ngam hnga maw? Hodah ka ṭhawl ngam hnga? Ka thlir tuah. Ah, nang cu na pum rua ṭha na ka tei men ko lai. Pum rua ṭha lo deuh mi hna si lo cu na ka ṭhawl khawh taktak hnga maw tiah ka van ti lai ka ti lai. Ka planning na hrawh dih. Na hmai i kan upa nih hin van thlir si lo cun na ka tei kho. Na nih hi chun cung si le pek cu thiam lai. Okay. Pulpit cung i zu ding ning law nan ka ṭhawl ko lai. Zeiruang a fih a nung. Okay, phi dawh lo deuhmi van chim tuah hna usih. Nu le pa sualnak hi pulpit cungah minu pahnih nih van tuah hna seh law fih an nun lai ning hi fih nun lai ning. Ka nu le ka pa u le ka nau hna. Hi pulpit cung i kan tuah ruangah hin Pathian caah cun fih a nung deuh hlei lo. Khoika hmun paoh i sualnak kan tuahmi cu Pathian caah cun fih a nung. Zeiruangah na pum kha thlarau biakinn a si cang. Okay. Pathian he nai pehtlai taktak maw timi tahfung kan pek ta hna lai. Zeidah a si? Pathian he nai pehtlai taktak maw timi hi na mitthli tlaknak in tah lai si. A hmaan lo, mah kha hmaan lo. Mah hi kan palh bak mi si. Voikhat kan upa pakhat cu zu tama bak si cu a nunnak zong he thi hnga maw nu hnga maw ti zong kan thei lo le. Ah, nang hi na piangthar tak maw ti kan hal le. Ah, sa lo ka piangthar tuk ai ti cu. Zeidah na tuah na chim khawh ti le. 2004 5 rak tlung rua kha cu revival ah cun ka mitthli rak thla bal hi cu cu a mitthli thlaknak te kha pianthar ah na ruah le mitthli tlak hi pianthar si lo kutthlir zong hi pianthar si lo le mah kha ṭha lo ti na so ṭha tuk hen ta na kha khan da tuah ruangah khan i ti riam lai si. Piangthar tahnak phung tampi um. Tahnak phung tampi lakah pakhat kan chimh hna lai. Na piangthar maw piangthar taktak lo timi na tah khawhnak ding ahcun Bawipa he nai naih deuh maw timi lawng kha za lo. Fiang maw? Bawipa he nai naih deuh maw? Phundang chim si cun na thlacam hi a sau deuh maw? Bible na rel hi a sau deuh maw? Thangṭhatnak hi na tui deuh maw? Bawipa he nai naih niam deuh maw timi lawng in khan i tah hlah. Nai tah rih dingmi um zeidah a si? Sualnak he nai hlat deuh maw? Thlarau i a ṭhangmi le thlarau i nunnak taktak a ngeimi cu Bawipa lei ah kar hlan lawng kha si lo, sualnak an hlat deuh. Hika pulpit cung vial i kut hei thlir le biakinn chung vial i mitthli tlak le cung i lenglei ah hin na nunning hlun pe na nun sia cun a zei piangthar cu chim hna hnga lo hnga lo. Tahchunhnak ah ka nu le ka pa kawl le ka nau hna. Kei hi tlawmpal te khua ka tlawm piak tikah kei rawl thaw tawh in ka dangh tawn le ka pawng hi a hlei deuh in a va kai thawn suk. Le kha kha ka pawng kha sawh kai tim le exercise khi ka tuah. Nain zeidah ka rak i sawh ve lo ti cun ruah i kha kai sawh ve lo. Cucaah cu ka der kho lo. Fiang ko lo meh. Exercise tuah lawng a za lo, ruah i sawh hau ter duh ahcun thlarau lei ram ah hin Pathian neihniam lawng a za lo, sualnak thlen hau. Sualnak thlen hau. Ke pakhat cu ka naunu pakhat kha ka sinah khan a zai. Usai lo, ka ta nih cun ka thin hung tuk ka ti. Ziah mah cu na thin a hung tuk ka ti lai. Facebook ah hin a darling thin hmanthlak a like ka ti cang. Facebook ah hin a darling a darling thin hmanthlak bak khi pathum bak khi a like le ah mah hi an i neih niam deuh ka thin hung te. A si cu a hmaan ko si ko. Kan nu le kan pa zong nan rak ruat lo cu si ko lo maw? Nan nungak le nan tlangval lio ah tu le le darling ai thlengmi zong nan um ve ko lai cu. Le darling thar ngeih si ahcun zeidah si? Darling ṭhing he khan i neih niam tuk si ahcun darling thar ca khan a hmaan ti lo si ko lo maw? Cu ruangah cun darling thar na ngeih le na darling ṭhing kha khaan pakhat nan um si ahcun nan mit hna ai tong sual nakhnga lo ding ca ti na dong hna cu. Cu lo ahcun na darling thar he khan nan i pehtlaih ning a fek lai lo. Darling thar na ngeih i pehtlaihnak fek na duh si ahcun darling ṭhing he khan nai pehtlaihnak kha a hlat deuh hau. Cu ve bantuk in Khrih he nunnak thar na ngeih si cun Pathian he i neih lo kha za lo i na darling ṭhing sualnak he khan nai pehtlaihnak kha a hlat deuh hau. Kan nunnak hi a thianghlim ding a si. Pathian duhnak hi a kawl ding a si. Pathian duh lomi hi kan hlat ding a si. Cucu Khrih caah a nungmi a si. Ahin mino hna nu le pa sualnak hi kan zoh ter. Tu Malaysia zongah a si ko lai ti ka ruah. Ai ṭhi ummi mino tampi cu fa au puai ruangah hin an i ṭhi um. Fih a nung fih. Fih a nung taktak. Nu le pa sualnak kan timi hi zeiruang dah sualnak kan ti ti si cun nu le va a si rih lomi caah tuah khawhnak si lo. Nu le va an si cang in cun dawtnak langhternak ah Bawipa nih nawl a pek. Okay. Nu le va sualnak hi nu le va sualnak hi hei chim ko lo ko seh. Chim a hau te khruak caah ngeih zong an dum men lai lo nain pumkhat kan sinak langhternak hmelchunhnak a si. Tahchunhnak ah tipil innak hi tipil nih in ruangah khamh na si lo. Sihmanhsehlaw khamh na sinak langhternak ding caah tipil nih in a hau. Okay, nu le pa sualnak kong cu kum cu um ta seh tipil in kong te tawi the ka van nan ta lai. Tipil in hi zeitik hmanh ah voi hnih rak ing lai usih. Tipil in hi voi hnih ing ding si lo, voi khat lo le in lai. Siahcun ka pianthar hlan i na ka rak ing le tu teh ka ing ṭhan ti lai maw ti siahcun na pianthar hlan i tipil tiah na rak timi kha tipil si lo. Na pianthar hlan i khakha cun ti chung i vai i pek si. Tipil taktak timi cu pianthar hnu lawng i tuah dingmi si. Cu cun na pianthar hlan i ka tipil kha in na timi kha tipil ing taktak si lo mah kha ti chung i pek si. Tiang ko ah cucun tipil i voi khat te lo lawng ing ding a si i kan pianthar hnu lawng kan in lai. Cu cun na pianthar hlan i tipil innak nu le pa nih khan eh na cu nupi ṭhi zong na za cang le ing cang dawh an kan timi kha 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 cu tipil ing si lo ti cu i pe si. Pianthar hnu lawng ah tipil in na ding si timi kha tawi te man nan dak duh. Le tipil in zong cu khamh kan sinak hmelchunhnak a si i khamhnak a comi lawnglawng nih kan tuah awk si. Cu ve bantukin nu le pa sualnak timi hi nu le pa pumkhat an si cangmi ca lawng i tuah khawhnak Bawipa nih nawl a pek. Kanmah nih nawl kan ngei lo. Mino hna kan hrial kan hrial hrial. Curuangah cun hi hin a kan thah dih lai. A kan thah dih lai. Johan kuat khat a ngan pa nih a ṭialmi cu sualnak cheukhat cu thihnak tiang a phanmi sualnak an um te. Thihnak tiang a phanmi timi khi hell a chim duhmi si lo cu taksa thihnak tiang a phanmi sualnak um. USA nu le pa sualnak i tam tuk a rak tuah cang ruangah hin zawtnak HIV a ngei i a rauh hlan ah thi dingmi Pathian um cang laimi. Curuangah cun sualnak hi kan hrial ah ṭih a nung. Sualnak he kha na ke le ka mun chim tawng ah sualnak he nin te cak hlah. Ṭih a nung an to. Khrih ca a nungmi cu zeidah a si? Pathian duhnak kha kan tuah, kan i naih deuh. Cun zeidah kan i hlat deuh lai? Sualnak he kan i hlat deuh lai. Sualnak he nai hlat deuh lo paoh si ahcun Khrih ca na nung lo timi kha hngal ko. Khrih ca na nung. Cu Khrih ca a nungmi cu next. Au tari lo. Korin khat a ngan pahra a hi sung thum le pakhat ah ṭialmi cu zei thil nan tuah paoh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, Khrih sunparnak caah Pathian sunparnak le minthannak ding caah nan tuah awk si. Zei thil paoh bia kan ka tuah hna lai. Pathian sunparnak caah ti ding u kan ti cu. Zeitindah Pathian sunparnak caah ti ding cu zeidah a si hnga ti nan ruah? Pathian sunparnak caah ti ding hi zeidah a si hnga? Kan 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 upa cu ngai kut a thliam i van kan nak tak kan nak piak ko seh. Ti pakhat van kan pe tuah. Ti kha van phu tuah law zei khi te khin dah Pathian sunparnak caah ti ding khi a si timi hi van kan piak tuah. Na kan piak kho hnga maw? Hihi si ko seh. Ka thiam le thiam lo hmak ka van pek lai kan ra he. Van i ruat dah van i ruat ve hmanh. Zeiti te khi dah Pathian sunparnak caah ti ding hi zeidah a si hnga? Ka van ra tuah. Hada hada a kan piak kho rih hnga? Hada thiam hnga? Ah, ve lo si tuah seh. Cewa, cewa ra tuah. Na thiam ve hnga maw? Khrih ca ti ding Pathian sunparnak ca ti ding hi zeidah a lawh hnga? Ha, an kan piah lai maw? An thiam le thiam lo nan man in hmak nan pek lai. Cung, cung nih an piah to lai. Kha kan piah to. Khrih caah Khrih sunparnak ca ti ding hi zeidah si? Ah, kha kha cu a thuk tuk zong kha ti zong ra ti la. Van ding masa. Pathian sunparnak ca ti ding timi te kha van kan dak ter tuah kha ta Ah, kha kha si te. Cun ciwa ni lam te to sa Pathian sunparnak ca ti ding ni si dah si hnga. Van ding ve ma. Adin bantuk te ve lo. Kha kha Pathian sunparnak ca ti ding si te. Ah, thiam lo tuk ka thu. Na thiam lo tuk. Dari pero ada thiam. Ada Pathian sunparnak ca ti kan tin piak ko lai. Ha, ya. Pakhat man thiam lo maw? Pakhat te cu na thiam ko lai Pathian sunparnak ca ti ding he. Okay, let's set ka nau nu papoy kan ato lai Rosie. Pathian sunparnak ca ti ding ban piak tawn a thiam le thiam lo a thiam lo cu ka pa sinah ka chim ka chim cawk te lai. Pathian sunparnak ca ti ding to lai. Ka ṭha deuh zoh tu phan hnga lo. Bawipa ti ding khawhnak thazaang na ka pek caan min thiang ka thangṭhat. Eh, ko pek ko si. Ah, ko ko. Ti kan din ka lungkim ti te Bawipa kai lo. Te Bawipa thong ai. Ke va chok mi te ka si lo cu, a sa ka si lo cu. Ti din mai kut ka si lo cu. Ke ko lo ai. Bawipa kai lo ti mi te ka si lo. Cun ka kan hal duhmi khan nan i fiang lo caah khan nan hei piah kho lomi kha si nan mah palh si hrimhrim lo. Nan Bawipa nih a fialmi cu zei thil nan tuahmi paoh hi keimah sunparnak ca siseh. Cun sualnak a kaltak i Pathian a duhmi karhlanmi a si ko seh. Okay. Nan nih Malay nan mall cu nan Times Square cu ngan lawlaw US ah kha bantuk kha um lo. A ummi pahnih pathum an um nain kan kawl kho lo. Hla tuk ca hin. Le a tampi angki an cu an zuarmi zong hi a tak le a lem, a tuh le a sit lo a lum lai cu ta ko. A tum ko lo mei. Siah cun angki te hna hi a tak le okay zeidah tu lio ah hin man fakmi a man fakmi brand pawl hi kan chim tuah zeidah pawl dah an chim no nih nan theih ko lai. Zeitin dah thang in Vila Fila ah Fila okay Fila brand kan ti lai maw? Thil pakhat hi a tak le tak lo kan hngalh khawhnak ding caah zeidah kan zoh hau thil kan cawk hlan ah? Aman ṭha tuk. Tahchunhnak ah kei hi iPhone ka ngei. iPhone hi US dollar in hin thongkhat bak si. Le zanga in an zuar cak kan hei cawk. Le US dollar thongkhat a simi kha 50 in khin hei zuar hna seh a tak maw si hnga cu? Okay, ṭha. Cun zeidah kan zoh rih? Aman kan zoh, cun zeidah kan zoh rih? Quality a chat le ṭhat lo te ko. Tahchun ah angki zakhat man han nan cawk i voi khat hruk in i tlek seh law cu ka cawk ṭum seh hnga. Cun dah zeidah kan zoh rih? Pathum. Hika te hin kan zoh ko lo eh, ṭhek te kha. A ṭhek te kha zeidah a ṭhial tawn? Made in China hi te hrawng a ṭhial ko lo mei? Made in Malaysia. Tahchunhnak ah ṭhek ah khin made in Tlangpi ti hna ṭial seh law. A tak maw sai cu? Tak maw sai cu? Okay. Nang te ka duhmi um. Nangmah zong hi a tak bak na si. A tak na si. Le nang nih zong nangmah zong nih hin ṭhek na ngei ve. Le ṭhek aa ṭialmi cu a si. Made by Christ. Na ṭhek ah hi zeidah ṭial? Khrih thawng in sermi a si. Made in China ti duhmi cu China sermi ti si aw. Le na ṭhek ah hi zeidah ṭial ve? Khrih thawng in sermi. Man na ngei fawn. Man fak taktak na si. Nangmah nih zeidah si na thei ma? Khrih thisen si. Tangka nih a cawk khawh lomi Khrih thisen bak na si. Kha. Aman a fakmi thil cucun an sernak hmun China maw a ṭhami si ahcun aman a fak si ahcun zeidah ṭhat hau? Quality ṭhat hau. A rianṭuan ning le a ser hnawhchan a sinak kha tlinh ve hau. Cu ve bantukin nang an sertu cu Khrih a si. Nangmah cu Khrih thisen a si. Cu lawng cu ser hnawhchan na sinak cu cu Khrih caah nung ding na si. Cu cu Khrih caah nung ve zong. Zeithil na tuahmi paoh hi Pathian sunparnak cu si ko seh. Zeithil na tuahmi paoh Pathian sunparnak cu si seh. Le cu zeidah kan langhter khawh lai? Sualnak hi kan zaamtak lai. Pathian duhmi kan duh lai. Thianghlim nun he kar hna usih. Amen. Amen. Dil ding kan dir hna lai.